Yo siempre creí que el amor era un territorio seguro. Un mapa que uno dibuja en la juventud y que nunca se borra. Hasta que Rubén, el mejor amigo de mi hijo, se quedó a dormir en mi casa y su risa resonó como un trueno en las grietas de mi armadura. Aquella noche, en la penumbra de mi habitación, toqué el borde de un abismo que había ignorado durante años, el deseo prohibido por un cuerpo que no era mío, pero que me reclamaba como si lo fuera. Mi nombre es Ricardo. Y vivo en un piso viejo de l'Eixample, en Barcelona, donde las paredes aún guardan el eco de las risas de mi exmujer antes de que se llevara a Pablo y me dejara solo, con facturas y silencios. Tengo 45 años. Un trabajo como profesor de historia en un instituto de Sants. Y una vida que se mide en rutinas, café solo por la mañana. Clases sobre la guerra civil que nadie escucha del todo. Y fines de semana recogiendo a Pablo de las prácticas de fútbol. Mi hijo tiene 17. Es alto como su madre. Con el pelo revuelto y una timidez que lo hace tropezar con las palabras. Rubén es su sombra inseparable, 18 años. Ojos verdes que cortan como vidrios rotos. Y una sonrisa que ilumina las tardes grises de otoño como si el Mediterráneo se colara por las ventanas. Vienen de la misma clase. Comparten partidos de baloncesto y confidencias en el parque de la Ciutadella. Pero yo nunca los miré de verdad. No hasta esa noche. Todo empezó como un favor inocente. Era viernes. Finales de octubre. Y la lluvia azotaba las calles de Barcelona como si el cielo quisiera lavar los pecados de la ciudad. Pablo me llamó desde el móvil. Voz entrecortada por el viento: papá. ¿Puede quedarse Rubén? Sus padres están de viaje en Madrid y no quiere estar solo. Asentí sin pensarlo. ¿Por qué? ¿Qué padre dice no a eso? Preparé la cena, paella de mariscos que sobró del mediodía, con un toque de azafrán que siempre me recuerda a mi abuela en Valencia, y los esperé con una botella de vino tinto abierta. Por si acaso. Llegaron empapados. Riendo como locos. Tirando mochilas en el pasillo. Rubén se sacudió el agua del pelo. Y por un segundo, su camiseta se pegó a su pecho, delineando músculos que no deberían importarme. Gracias, señor Ricardo, dijo, con esa voz ronca que parece salida de un documental sobre marineros. Le di una toalla y fingí no notar cómo sus dedos rozaron los míos al tomarla. Cenamos en la cocina, con la radio sintonizada en Cataluña Radio. Hablando de tonterías, el Barça que perdía puntos. El nuevo graffiti en la Sagrada Familia que escandalizaba a los turistas. Pablo devoraba su plato, contando anécdotas del instituto. Pero yo no podía dejar de mirar a Rubén. No era lujuria. Al menos no al principio, era algo más sutil. Como un hormigueo en la nuca cuando él se inclinaba para servirse más vino. ¿Y usted? ¿Ricardo? ¿Alguna novia desde lo de la tía Laura? Preguntó Pablo de repente. Con esa inocencia brutal de los adolescentes. Me reí. Un sonido forzado que rebotó en las baldosas. No. Hijo. El amor es como la historia, lleno de batallas que uno pierde antes de empezar. Rubén me miró entonces. Ojos fijos en los míos. Y juraría que vio algo que yo mismo ignoraba. Quizás solo necesita el enemigo correcto, murmuró. Y el aire se espesó como humo de tabaco. Después de la cena, se encerraron en la habitación de Pablo, con la PlayStation zumbando y risas que filtraban por la puerta. Yo me quedé en el salón, corrigiendo exámenes bajo la luz amarilla de la lámpara. Pero las palabras bailaban en la página.
Cada carcajada de Rubén era un gancho en mi pecho. Recordándome noches solitarias en que me preguntaba por qué mi cuerpo no respondía como el de los demás hombres en las duchas del gimnasio. Nunca lo había admitido. Ni siquiera a mí mismo. Crecí en un barrio obrero de Gracia, donde los hombres besan a sus mujeres en la boca pero miran de reojo a los que caminan con paso demasiado suave. Mi matrimonio con Laura fue un intento de normalidad, sexo mecánico. Un hijo para sellar el pacto. Y un divorcio cuando ella encontró consuelo en los brazos de un compañero de trabajo. Desde entonces. Nada. Solo el vacío. Y esa foto antigua en el cajón donde poso con un amigo de la universidad. Hombro con hombro. Sonrisas que ahora me avergüenzan. La medianoche llegó como un ladrón. Oí la puerta de la habitación crujir. Y Rubén salió al pasillo. Descalzo. En pantalones de chándal grises que colgaban bajos en sus caderas. No podía dormir. Señor. ¿Puedo tomar un vaso de agua? Su voz era un susurro. Y en la penumbra. Su silueta parecía tallada en mármol. Como las estatuas del Parkwell. Le señalé la cocina. Y lo seguí sin pensarlo. Pretextando que yo también tenía sed. Nos movimos en silencio. El grifo goteando como un reloj defectuoso. Se apoyó en la encimera. Bebiendo despacio. Y el agua se derramó un poco por su barbilla. Trazando un camino que mis ojos siguieron sin permiso. ¿Sabe? ¿Ricardo? Pablo habla mucho de usted. Dice que es el mejor padre del mundo. Pero que carga con demasiados secretos. Sus palabras fueron un puñetazo suave. Directo al hígado. Me quedé helado. Con el vaso a medio camino de mis labios. ¿Secretos? ¿Qué clase de secretos le cuenta mi hijo? Él se encogió de hombros. Pero no apartó la mirada. Cosas de hombres. Como que nunca sale. Que mira las fotos de la universidad como si fueran fantasmas. O que a veces. En el vestuario. Lo pilla mirando. No como los demás. El mundo se inclinó entonces. Sentí el calor subir por mi cuello. El pulso latiendo en las sienes como tambores de Semana Santa. ¿Pablo lo sabía? ¿O era Rubén quien veía a través de mí? ¿Como un rayo de sol filtrándose en una habitación cerrada? Intenté reír. Desviar el golpe. Los adolescentes inventan dramas donde no los hay. Vuelve a la cama. Es tarde. Pero él no se movió. En cambio, dio un paso adelante. Tan cerca que olí su jabón. Fresco como el mar de la Barceloneta. No invento nada. Lo veo en sus ojos cuando me mira. Y no me molesta. ¿Sabe? Al contrario. Su mano rozó mi brazo. Un toque fugaz como una brisa. Pero suficiente para encender un fuego que creí extinguido. Retrocedí. El corazón desbocado. Y murmuré algo incoherente sobre límites. Sobre ser el padre de su amigo. Él sonrió. ¿Triste? Y se fue sin decir más. Dejando el vaso en la encimera como una acusación muda. No dormí esa noche. Me tumbé en la cama. Mirando el techo agrietado. Mientras las sirenas lejanas de la ronda litoral ululaban como almas en pena. ¿Qué demonios acababa de pasar? Rubén. Un chico de 18 años. El amigo de mi hijo. Acababa de desnudar un secreto que yo había enterrado bajo capas de negación.
Recordé flashes, la forma en que mi corazón se aceleraba en la universidad cuando Javier, mi compañero de piso, salía de la ducha, el pánico cuando Laura me preguntó por qué no la tocaba como antes, las noches en que buscaba en internet términos que borraba del historial al amanecer. Gay. La palabra era un veneno. Un estigma en mi familia conservadora, donde mi padre aún maldecía a los maricones en las comidas de Navidad. Pero allí estaba, latiendo en mi pecho, despertado por un toque inocente. Al día siguiente, el sol entró a raudales por las persianas, fingiendo normalidad. Pablo y Rubén desayunaron croissants y zumo, planeando un día en la playa de Bogatel. Yo me uní, forzando sonrisas. Pero cada mirada de Rubén era una corriente eléctrica. Ven con nosotros, papá, dijo Pablo, ajeno a todo. Negué con la cabeza, pretextando exámenes por corregir. Los vi salir, mochilas al hombro, riendo bajo el cielo azul de Barcelona. Y sentí un vacío que me dobló. Me senté en el balcón, fumando un cigarrillo que no quería, mirando cómo la ciudad bullía, turistas en la Rambla, vendedores ambulantes, el olor a churros fritos subiendo desde la calle. ¿Cómo podía seguir así? ¿El secreto? Que había sido un peso tolerable. Ahora era una bomba de relojería. Los días siguientes fueron un limbo. Rubén dejó de venir tanto. Pero sus mensajes a Pablo llenaban el piso de ecos. Dile a tu padre que lo echo de menos. Pablo se reía, pensando que era broma. Pero yo sudaba frío cada vez. Intenté distraerme con el trabajo, clases sobre Franco y la represión. Ironía cruel que me hacía cuestionar mi propia cárcel. Una tarde, en el bar de la esquina, un colega me presentó a una mujer. Perfecta para ti. ¿Ricardo? Bebí demasiado. Besé sus labios fríos. Y vomité en el callejón al volver a casa. No era ella. Era él. Rubén. Su imagen me perseguía en sueños. Su cuerpo joven contra el mío en fantasías que me avergonzaban al despertar. La densa niebla de la represión se espesaba. En casa, Pablo empezó a notar mi silencio. Estás raro, papá. ¿Problemas en el curro? Le mentí. Como siempre. Cocinando fideo a los domingos para fingir unidad familiar. Pero por dentro, me desangraba. Recordaba las historias de mis alumnos. Chicos que salían del armario y eran echados de casa. Noticias en La Vanguardia sobre agresiones homofóbicas en el Raval. ¿Qué diría Pablo? Me miraría con asco. Como su abuelo a los diferentes. Rubén. Meanwhile, se convirtió en un fantasma, un like en mis fotos de Instagram una rareza. Ya que yo apenas posteaba. Un saludo en el pasillo del instituto cuando lo crucé por casualidad. Cada encuentro era una tortura exquisita. Un roce de miradas que prometía y negaba al mismo tiempo. Una noche de noviembre. La lluvia volvió. Más feroz. Inundando las alcantarillas de l'Eixample. Pablo tenía partido. Y Rubén se presentó solo en la puerta. Empapado otra vez. Pablo me pidió que esperara aquí. Llega tarde. Lo dejé pasar. Corazón en la garganta. Y nos quedamos en la cocina. Con té hirviendo entre nosotros. El silencio era un animal vivo. Respirando. Lo de la otra noche. Empecé.
Voz ronca. Él levantó la mano, deteniéndome. No fue un error, Ricardo. Fue real. Para mí. Al menos. Confesó entonces. Palabras tropezando como adoquines sueltos, que había sentido lo mismo desde el verano. En la playa. Cuando me vio nadando, que era gay. Que Pablo lo sabía y lo apoyaba. Pero que el mundo, sus padres. El barrio, lo ahogaba. Tú eres el primero que me hace sentir. ¿Visto? Lágrimas en sus ojos. Y las mías amenazando. Lo abracé. Un gesto paternal que se torció en algo más. Su cabeza en mi hombro. Mi mano en su espalda. El calor de su piel a través de la camisa. Pero el abismo nos tragó. Pablo llegó. Nos encontró así. Y el aire se congeló. ¿Qué coño pasa aquí? Su voz. Traicionada. Cortó como un cuchillo. Rubén se apartó. Pálido, yo balbuceé excusas. Pero era tarde. El secreto se había filtrado. Viscoso y sucio. Manchando todo. Pablo gritó. Acusaciones volando, eres mi padre. Joder. ¿Con mi mejor amigo? Corrió a su habitación. Puerta azotada. Y Rubén me miró con ojos rotos. Lo siento. No debí. Salió bajo la lluvia. Silueta disolviéndose en la noche barcelonina. El silencio que siguió fue ensordecedor. Me senté en el suelo del pasillo. Espalda contra la pared. El mundo derrumbándose en pedazos lógicos, había cruzado la línea. Herido a mi hijo. Expuesto a Rubén. Lágrimas calientes rodaron. No de arrepentimiento total, sino de alivio mezclado con pánico. El deseo. Ese monstruo dormido. Había despertado rugiendo. Y ahora devoraba todo. Pablo no me habló en días, comía solo en su cuarto. Salía temprano. Volvía tarde. Yo vagaba por el piso como un espectro. Cocinando platos que nadie probaba. Mirando el teléfono por un mensaje de Rubén que no llegaba. En el instituto. Las clases eran un borrón, un alumno me preguntó si estaba enfermo. Y respondí con una sonrisa quebrada. El punto de quiebre llegó una semana después. En una cena familiar forzada. Preparé tortilla de patatas. Su favorita. Y lo encaré en la mesa. Hijo. Tenemos que hablar. Él levantó la vista. Ojos rojos de insomnio. No hay nada que decir. Eres gay. ¿Verdad? Y lo ocultaste todo este tiempo. La palabra, dicha en voz alta, fue un latigazo. Asentí. Garganta seca. Sí. Y lo siento por no decírtelo antes. Por herirte con Rubén. Fue un error. Pero el sentimiento es real. Él lloró entonces. No de rabia, sino de dolor crudo. Me da igual que seas gay. Papá. ¿Pero por qué con él? Es mi amigo. Me siento ¿traicionado? Hablamos hasta el amanecer. Palabras como puñales y bálsamo, mis miedos. Su confusión. El peso de la homofobia que ambos conocíamos de oídas pero ahora vivíamos. Rubén. Meanwhile.
Había huido a casa de un primo en Badalona. Mensajes evasivos, necesito tiempo. El clímax estalló en una noche de diciembre. Con la ciudad engalanada en luces de Navidad que parpadeaban como falsas promesas. Rubén reapareció. No en mi puerta, sino en el parque de la Ciutadella. Donde lo encontré por casualidad o destino. ¿Quién sabe? Estaba sentado en un banco. Fumando. Mirando el lago helado bajo la luna. Me acerqué. Corazón martilleando. No puedes seguir huyendo. Dije. Sentándome a su lado. Él apagó el cigarrillo. Ojos duros. Tú tampoco. ¿Qué quieres? ¿Ricardo? ¿Una aventura? ¿Destruir a Pablo? Su voz era un látigo. Y dolía porque era verdad. Quiero ser honesto. Contigo. Conmigo mismo. Pero no a costa de mi hijo. Discutimos bajo los plátanos desnudos. Voces subiendo como la marea, sus miedos a ser rechazado por su familia. Mi terror a perderlo todo. En un arrebato. Lo besé de un beso desesperado. Salado de lágrimas. Que duró un eterno segundo antes de que él me empujara. No así. No robados. Se levantó. Silueta recortada contra las luces de la fontana. Y murmuró, elige. O nosotros. O tu vida como la conoces. Caminó hacia la oscuridad. Dejándome solo con el frío que calaba hasta los huesos. Los días posteriores fueron un purgatorio. Pablo y yo reconstruimos puentes frágiles, terapia familiar en un centro del barrio. Caminatas por el Born donde hablábamos de todo menos de Rubén. Él se alejó. Mudándose a un piso compartido en el Poblenou con otros estudiantes. Cortando lazos con el instituto. Oí rumores, sus padres lo habían echado al saberlo. Gritando versos bíblicos en la puerta. Yo sufrí en silencio. El deseo convertido en onda. Un vacío que llenaba con libros sobre coming out tardío. Paseos solitarios por la Barceloneta donde el mar me susurraba verdades. Una carta llegó un mes después. De Rubén, no te odio. Solo duele demasiado. Vive libre. Por los dos. La quemé en el fregadero. Cenizas flotando como nieve sucia. La curación no fue un triunfo rutilante. Sino un goteo lento. Pablo me perdonó. No del todo. Pero lo suficiente para abrazarme en Nochevieja. Brindando con cava en la Plaza Cataluña. Empecé a salir. No con hombres al principio. Sino con grupos de apoyo en un bar del Gothic. Donde voces como la mía contaban historias de límites rotos y reconstruidos. Rubén reapareció en primavera. Cambiado, más delgado. Con un piercing en la ceja y un trabajo en una librería de la Rambla. No hubo reconciliación romántica, en cambio. Una amistad tentativa. Café en terrazas soleadas donde hablábamos de libros y no de besos fallidos. Sus padres cedieron al final. Un domingo en familia donde yo fui el invitado incómodo. Pero vivo. Ahora. Un año después. Camino por las calles de Barcelona con una ligereza que no conocía. Pablo estudia en la universidad. Rubén viaja a menudo. ¿Y yo? Yo soy Ricardo. El profesor que enseña no solo historia, sino la valentía de reescribirla. Anoche, en un bar de mala muerte del Raval, besé a un desconocido de ojos castaños. Y no sentí culpa.
Solo el pulso de la vida. ¿Fue todo por una noche de lluvia y un toque prohibido? Quizá. Pero en el fondo. Sé que los límites no se marcan con palabras responsables, sino con el coraje de cruzarlos. La medianoche se coló como un ladrón sigiloso. Y con ella. Rubén. Su silueta en el pasillo era un borrón de sombras y luz filtrada desde la cocina, donde el reloj de pared tic-tacaba como un corazón acelerado. Yo había intentado dormir, pero el insomnio me tenía atrapado en las sábanas revueltas. Reproduciendo en loop la cena, su risa estruendosa al contar cómo había fallado un penalti en el partido escolar. La forma en que sus dedos largos enrollaban el tenedor alrededor de los fideos, precisos como un relojero. No podía dormir. ¿Ricardo?, dijo, frotándose los ojos con el dorso de la mano. Y su voz tenía ese timbre grave que me recordaba las grabaciones de flamenco en la radio de mi padre. Ronca y llena de promesas rotas. Le ofrecí un vaso de agua. Pero mis manos temblaban ligeramente al llenarlo bajo el grifo. El chorro frío salpicando la cerámica como lágrimas contenidas. Nos quedamos allí. En esa cocina que había sido testigo de tantas cenas familiares, Laura cortando cebollas con lágrimas fingidas. Pablo gateando por el suelo. Ahora convertida en un escenario de confesiones no dichas. Rubén se apoyó en la encimera. El mármol frío contra su camiseta fina. Y bebió despacio. El agua deslizándose por su garganta en un movimiento que capturó mi atención como un imán. ¿Sabe qué es lo peor de las noches como esta?, murmuró, dejando el vaso con un clink suave. Que el silencio te obliga a escuchar lo que has estado ignorando. Sus palabras me golpearon como una ola en la Costa Brava. Inesperada y salada. Intenté desviar. Con esa maestría que los padres adquieren tras años de evasiones, el silencio es bueno para pensar. Rubén. Vuelve a la cama antes de que Pablo te eche la bronca por roncar. Pero él no rió. No se movió. En cambio, se giró hacia mí. Ojos verdes perforando la penumbra como faros en la niebla del puerto. Pablo dice que usted es un libro cerrado. Ricardo. Que tiene páginas que ni él ha leído. ¿Y yo? Yo creo que esas páginas arden. El aire se cargó entonces. Espeso como el humo de un cigarro mal apagado. Y sentí mi pulso acelerarse, traicionándome en las venas del cuello. No sé quién dio el primer paso, quizá fui yo. Atraído por el calor que emanaba de su cuerpo joven. O él. Curioso por el hombre que su amigo idealizaba. Pero de repente estábamos cerca. Demasiado cerca. Su aliento olía a menta del chicle que masticaba durante la cena. Y su mano. Al rozar mi brazo para enfatizar un punto invisible. Dejó una marca invisible. Un fuego lento que se extendió por mi piel como pólvora. Lo veo en cómo me mira. Susurró. Y no era acusación, sino invitación. No como un padre. No como un profesor. Como si yo fuera el secreto que usted guarda en el cajón de las fotos antiguas. El pánico me invadió entonces. Un torrente frío que contrarrestaba el calor en mi entrepierna. Retrocedí. Chocando con la mesa. El jarrón de flores secas tambaleándose precariamente. ¿De qué hablas? Eres el amigo de mi hijo. Rubén. Esto no es. Mi voz se quebró. Un hilo tenso a punto de romperse. Y él solo sonrió. Una curva triste en los labios que me destrozó más que cualquier grito. No pasa nada. Solo quería que lo supiera.
Que no estás solo en esto. Se dio la vuelta entonces, desapareciendo por el pasillo como un fantasma, dejando el vaso a medio beber y un silencio que rugía en mis oídos. Me quedé allí, petrificado, hasta que el alba tejió sus hilos grises por la ventana. El deseo. Ese viejo compañero enterrado bajo capas de negación. Había resucitado con un mordisco feroz. Recordé la universidad. Aquellos veranos en la Costa Daurada donde Javier y yo compartíamos tienda de campaña. Risas que se tornaban miradas prolongadas. Toques accidentales que no lo eran. Nunca crucé la línea, en cambio. Me casé con Laura. Construí una vida de fachadas. ¿Y ahora? A los 45, un chico de 18 años me obligaba a mirarme al espejo. ¿Era atracción? ¿Culpa? ¿O solo el hambre de lo prohibido? ¿Ese fruto que la sociedad cuelga alto para que caigamos al alcanzarlo? El día amaneció con una claridad traicionera. El sol barcelonés derramándose sobre los tejados como miel caliente. Pablo y Rubén se levantaron tarde. Voces alegres filtrándose desde la habitación. Planeando un día en la fira de Santa Yucia. Con sus puestos de belenes y castañas asadas. Me uní al desayuno. Forzando normalidad, tostadas con tomate y aceite. Café solo para mí. Zumo para ellos. Pero cada vez que Rubén alzaba la vista, nuestras miradas chocaban como olas en los acantilados de Montserrat. Cargadas de electricidad no resuelta. Gracias por dejarnos quedar. Papá. Dijo Pablo. Ajeno al torbellino. Y Rubén añadió. Suave, sí. Ricardo. Fue una noche memorable. El doble sentido me quemó la lengua. Pero tragué saliva y sonreí. Los vi salir. Mochilas al hombro. Perdiéndose en la calle Aragón entre el bullicio matutino, bicicletas zumbando. El aroma a pan recién horneado de la boulangerie vecina. Me quedé en el balcón, fumando un ducados que me raspó la garganta. Mirando cómo Barcelona despertaba, la silueta de la Torre Glories al fondo. Taxis amarillos serpenteando hacia el mar. El vacío en mi pecho era un pozo sin fondo. Y por primera vez, no quise llenarlo con trabajo o rutinas. Quería gritarlo. Confesar el secreto que Rubén había desenterrado como un arqueólogo en las ruinas de Tarraco. ¿Pero a quién? A mis colegas en el instituto, que bromeaban sobre mis noches solitarias. A mi hermana en Valencia, que aún rezaba por mi conversión al matrimonio hetero. La semana transcurrió en un jas de negación. Corregí exámenes sobre la transición española. Ironía cruel mientras yo transitaba de la represión a la confesión interna. En las pausas para café. Evitaba el espejo del baño de profesores. Temiendo ver al hombre que me devolvía la mirada, arrugas en la frente. Ojos hundidos por noches en vela. Pablo notó algo de estás distraído. Papá. Como si hubieras visto un fantasma. Pero lo despaché con excusas sobre Deadlands. Rubén. Mientras. Se convirtió en un espectro digital, un like en una foto mía de la Sagrada Familia que subí por impulso. Un emoji sonriente en el chat grupal del equipo de baloncesto. Cada notificación era un pinchazo. Un recordatorio de la línea que habíamos rozado. Una tarde de lluvia fina. El tipo de llovizna que empapa el alma más que la ropa. Me encontré con él en el mercado de la Boqueria. Pablo estaba en clase extra. Y yo compraba gambas para una cena solitaria. Rubén estaba allí, regateando por un manojo de espárragos con el vendedor. Su risa cortando el caos de olores, pescado fresco.
Especias marroquíes. Frutas maduras. Nuestros ojos se encontraron sobre las pilas de naranjas valencianas. Y el mundo se redujo a ese pasillo estrecho. Hola. Profesor. Dijo, acercándose con una bolsa de papel en la mano. No esperaba verte aquí. ¿Cocinas para impresionar a alguien? Su tono era ligero. Pero sus ojos, intensos, buscaban la grieta en mi armadura. Hablamos poco. Banalidades sobre el precio del aceite de oliva y el nuevo puesto de tapas veganas. Pero el subtexto latía como un pulso compartido. Al despedirnos, su mano rozó la mía al pasarme una moneda que se le había caído tuya. Creo. Y el contacto fue eléctrico. Un chispazo que me dejó sin aliento. Volví a casa empapado no solo por la lluvia, sino por el peso de lo no dicho. Esa noche, solo en la cama, mi mano descendió por instinto, imaginando su piel, su aliento. Y el orgasmo llegó con culpa y liberación a partes iguales. Al amanecer, juré que pondría límites. Que hablaría con él como un adulto responsable. Pero el deseo, una vez despierto, no escucha juramentos. La lluvia de noviembre caía como un velo implacable sobre Barcelona, transformando las aceras de l'Eixample en ríos improvisados que arrastraban hojas secas y sueños postergados. Era una de esas noches en que la ciudad se repliega sobre sí misma. Bares llenos de parroquianos buscando refugio en el vermú. Y yo, Ricardo, caminaba sin rumbo fijo desde el instituto. Paraguas olvidado en el cajón del escritorio. Pablo tenía partido en el pabellón de Sant Jordi. Y la casa me esperaba vacía. Un mausoleo de silencios acumulados. Pero el destino, caprichoso como un guionista de Almodóvar, tenía otros planes. Rubén apareció en la puerta de mi edificio como surgido de la tormenta. Empapado hasta los huesos. El pelo pegado a la frente en mechones oscuros que le daban un aire de náufrago. Pablo me dijo que esperara aquí. El autobús se averió en la diagonal. Explicó. Dientes castañeteando. Y lo dejé pasar sin pensarlo dos veces. El instinto protector chocando con el recordatorio punzante de nuestra última conversación. La cocina se convirtió en refugio improvisado, toallas del baño. Un jersey viejo mío que le quedaba grande, colgando como una bandera de rendición en sus hombros anchos. Preparé té de hierbas, manzanilla con un toque de limón. Receta de mi madre para las gripes emocionales. Y nos sentamos a la mesa. Vapor ascendiendo como fantasmas entre nosotros. El silencio inicial fue un campo minado. Cada sorbo un paso tentativo. No tenías que venir bajo esta lluvia, dije al fin, rompiendo el hielo con una obviedad. Él levantó la vista. Ojos verdes nublados por algo más que el cansancio. No podía quedarme en casa. Mis padres discuten otra vez. Sobre dinero. Sobre mí. Siempre sobre mí. Su voz se quebró en la última palabra. Y vi entonces las grietas en su fachada, el chico invencible del baloncesto. El amigo leal de Pablo. Era solo un joven de 18 años cargando un mundo que no pedía. Cuéntame, murmuré. Y él lo hizo. Palabras derramándose como la lluvia afuera, la presión de ser el hijo perfecto, en un barrio de Poble Sec donde los hombres trabajan en la construcción y las mujeres en la limpieza. La forma en que su padre lo miraba con decepción desde que lo pilló con una revista equivocada bajo el colchón. El secreto de su orientación que compartía solo con Pablo.
quien lo guardaba como un tesoro frágil. Escuché. Asintiendo. Pero por dentro un torbellino, empatía por su dolor. Que reflejaba el mío como un espejo roto. Y un hilo de celos irracional por la intimidad que tenía con mi hijo. ¿Y cómo lo llevas? Pregunté. Voz baja. Él se encogió de hombros. Pero sus ojos se clavaron en los míos con una intensidad que me desarmó. Mal. Hasta que te vi. Ricardo. Tú. Tú me haces sentir que no soy un error. El aire se espesó. Cargado de ozono y promesas no dichas. Y antes de que pudiera procesarlo, me levanté para rellenar su taza. Un movimiento torpe que me llevó a su lado. Su mano capturó la mía. Cálida a pesar del frío. Y el mundo se redujo a ese punto de contacto, piel contra piel. Pulso contra pulso. Lo abracé entonces. Un gesto que pretendía consolar pero se torció en anhelo. Su cabeza se apoyó en mi hombro. Cuerpo joven moldeándose al mío como arcilla húmeda. Y inhalé su olor, jabón y lluvia. Con un matiz de sudor fresco que me revolvió las entrañas. No estás solo. Susurré. Y mis palabras fueron un puente frágil sobre el abismo. Pero el destino irrumpió con la llave en la cerradura, Pablo. De vuelta antes de tiempo por la tormenta. Nos encontró así. Congelados en ese abrazo ambiguo. La puerta se abrió con un chirrido. Y su voz cortó el aire como un trueno. ¿Qué hostia es esto? El tiempo se detuvo. Rubén se apartó de un salto. Rostro pálido como la luna detrás de las nubes. Balbuceando excusas, Pablo. No es lo que piensas. Solo hablábamos. Pero mi hijo. Con los ojos llameantes de traición. Vio lo que yo había intentado ocultar, el rubor en mis mejillas. La forma en que mi mano aún flotaba en el aire donde había estado la espalda de Rubén. Eres mi padre. ¿Y él? ¿Mi mejor amigo? Joder. Ricardo. Eres un puto enfermo. Las palabras fueron dagas. Cada una hundiéndose en mi pecho con precisión quirúrgica. Intenté explicarme. Voz temblorosa, hijo. Espera. Es complicado. Pero él no esperó. Corrió a su habitación. Azotando la puerta con una fuerza que hizo vibrar las paredes. Dejando un eco que resonó en mis huesos. Rubén murmuró un lo siento roto y salió corriendo bajo la lluvia. Silueta disolviéndose en la calle desierta como tinta en agua. Me quedé solo. Hundido en la silla. El té enfriándose en la mesa como mis ilusiones. ¿El secreto? Ese cáncer que había metastatizado en silencio. Acababa de explotar. Salpicando veneno a todos lados. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No solo por el dolor de Pablo. Sino por la libertad brutal que sentía en el fondo, al fin expuesto. Al fin real. Pero el precio. Dios. El precio era mi hijo. El único ancla en mi mar tormentoso. Esa noche no dormí. Paseé por el piso como un león enjaulado. Deteniéndome en la puerta de Pablo para escuchar su llanto ahogado. Un sonido que me destripó más que cualquier grito. Al amanecer. La ciudad despertó con un sol pálido. Filtrándose por las persianas como una disculpa insuficiente. Preparé desayuno, huevos revueltos y pan con alioli. ¿Su favorito? Pero él no salió. Dejé la bandeja fuera de su puerta. Nota garabateada, te quiero. Pase lo que pase. Hablemos cuando estés listo.
El día transcurrió en un limbo, clases canceladas por mi ausencia fingida de gripe. Llamadas ignoradas de colegas. Y un mensaje de Rubén que borré sin leer. Demasiado crudo para tocarlo. La represión se convirtió en aislamiento. Pablo me evitaba. Comiendo en su cuarto. Saliendo con amigos que no eran Rubén, quien. Oí después. Se había refugiado en casa de un tío en el Carmel. Yo me hundí en rutinas mecánicas, lavar platos hasta que las manos se arrugaran. Corregir exámenes con tinta roja que parecía sangre. En las noches. El insomnio traía visiones, el abrazo interrumpido. La mirada traicionada de mi hijo. El sabor amargo de lo que podría haber sido. Barcelona. Con su bullicio eterno. Se sentía hostil, las parejas heterosexuales en la Rambla me miraban con lástima imaginaria. Los grafitis queer en el Raval me acusaban de cobardía. Una semana después. El muro se agrietó. Pablo salió de su cueva al atardecer. Ojos hinchados pero decididos. Tenemos que hablar. Papá. Pero no aquí. Caminamos por el parc de la Ciutadella. Bajo plátanos que goteaban las últimas lluvias. Bancos húmedos, testigos mudos. Sé que eres gay. Dijo de sopetón. Voz plana como el mar en calma. Lo sospechaba desde hace tiempo. Por cómo miras las fotos de la uni. Por qué mamá se fue. ¿Pero con Rubén? Eso duele como una puñalada. Sus palabras eran lógicas. Sin odio. Solo dolor crudo. Y yo rompí entonces. Confesando todo, los años de negación. El matrimonio como escudo. El despertar brutal con su amigo. Lloramos juntos. Abrazados bajo un cielo que clareaba. Y por primera vez. Sentí el comienzo de un perdón. Frágil como cristal de Murano. Pero Rubén era la herida abierta. No volvimos a vernos pronto, rumores en el instituto hablaban de su mudanza temporal. De noches en bares del Born donde bailaba para olvidar. Yo sufrí en silencio. El deseo mutado en añoranza. Un vacío que llenaba con lecturas sobre identidades tardías. Paseos solitarios por la Barceloneta donde las olas lamían mis pies como lenguas compasivas. Diciembre envolvió Barcelona en un manto de luces parpadeantes y aromas a turrón. Pero para mí. Era una jaula dorada de festividades fingidas. Las calles del Born bullían de mercadillos navideños, pinos artificiales adornados con bolas rojas. Castañeras voceando en catalán. Pero yo caminaba entre la multitud como un extraño. El peso de la traición aún colgando de mis hombros como una capa empapada. Pablo y yo habíamos alcanzado una tregua precaria, cenas silenciosas donde hablábamos de exámenes y el Barça. Evitando el nombre de Rubén como se evita un mal de ojo. Él había empezado terapia en un centro LGTB de l'Eixample. Sesiones que yo pagaba con el sueldo raquítico de profesor. Y poco a poco. Sus ojos perdían el velo de resentimiento. Te perdono. Papá. Me dijo una noche. Mientras pelábamos gambas para la cena de Nochebuena. Pero no olvidó. Aprende de esto. Rubén. En cambio. Era un enigma. Desaparecido de las redes. Ausente de los partidos de Pablo. Su ausencia era un vacío que succionaba el aire de mi rutina. Oí fragmentos por los pasillos del instituto, había dejado el baloncesto. Se pasaba las noches en un squat del Raval con artistas y activistas. Pintando murales queer que escandalizaban al ayuntamiento. Una parte de mí quería buscarlo. Disculparse. Explicar que el beso interrumpido no era lujuria barata sino un grito ahogado de autenticidad.
Pero el miedo a herir más a Pablo, a complicar su vida joven, me clavaba al suelo como raíces en el asfalto agrietado. El encuentro fue inevitable. Como el mistral que azota el Ampurdán sin aviso. Era una noche fría de víspera de Reyes. El parque de la Ciutadella desierto salvo por algún corredor embozado y el lago congelado reflejando las luces de la cascada monumental. Yo había salido a caminar para despejar la cabeza, huyendo de la televisión que emitía villancicos insulsos. Cuando lo vi, sentado en un banco bajo la pagoda china, fumando un cigarrillo con movimientos lentos, la brasa iluminando su rostro anguloso como una hoguera ritual. Vestía un abrigo raído, vaqueros desgastados, y un piercing nuevo en la ceja que le daba un aire de rebelde de película de Berlanga. Me detuve. Corazón desbocado. Pero él alzó la vista antes de que pudiera retroceder. ¿Ricardo? Dijo. Voz neutra como el viento del norte. Si vienes a sermonearme, ahórratelo. Me acerqué, sentándome a una distancia segura. El banco frío calando a través de mi gabardina. No vengo a nada. Solo paseaba. Mentira piadosa. Y él lo supo, exhalando humo en una nube que se disipó como mis excusas. Hablamos al principio de trivialidades, el frío atípico para Barcelona. Los Reyes Magos que ese año traían protestas por el precio de la vivienda. Pero el subtexto latía. ¿Insistente? Hasta que él lo nombró, Pablo me odia ahora. Por tu culpa. Por mi culpa. Por este jodido secreto que nos une. Sus palabras eran afiladas. Pero los ojos, esos ojos verdes que me habían desarmado, traicionaban vulnerabilidad. Un chico roto por el peso de expectativas ajenas. Él no te odia. Respondí. Voz ronca por el frío y la emoción. Te echa de menos. ¿Y yo? Yo no dejo de pensar en esa noche. En el abrazo. En lo que no dijimos. Él apagó el cigarrillo contra el banco. Chispas volando como estrellas fugaces. Y se giró hacia mí. Rostro iluminado por la luna. Entonces, ¿qué quieres? ¿Repetirlo? ¿Arriesgar todo por un capricho de medianoche? Su desafío era un guante arrojado. Y lo recogí sin pensarlo. No es un capricho. Es lo más real que he sentido en años. Tú me viste. Rubén. Me viste cuando yo ni siquiera me veía a mí mismo. Las palabras salieron torrente. Confesión cruda de años reprimidos, la soledad del matrimonio. El pánico en las duchas del gimnasio. El alivio culpable de esa primera noche. Él escuchó. Inmóvil. Y entonces, en un movimiento fluido como el de un torero, se inclinó. Nuestros labios se encontraron, no un beso tierno, sino feroz. Desesperado. Dientes chocando. Lenguas explorando como conquistadores en tierra virgen. Sabía a tabaco y a turrón robado. A sal de lágrimas no derramadas. Y por un instante. El parque desapareció, solo éramos nosotros. Dos hombres reclamando lo que la sociedad nos negaba. Sus manos en mi nuca. Fuertes. Tirando de mi pelo, las mías en su cintura. Sintiendo el latido acelerado bajo la camisa. Fue catarsis. Fue pecado. Fue vida. Pero duró lo que un suspiro. Él se apartó primero. Jadeante. Ojos brillantes de confusión. No puedo.
No así. Robados en un parque como ladrones. Se levantó. Silueta recortada contra las luces navideñas. Y su voz fue un susurro roto: elige. Ricardo. Tu vida segura con Pablo. ¿O esto? Nosotros. Pero no medias tintas. Caminó hacia la salida. Pasos crujiendo en la grava helada. Dejándome solo con el eco del beso en los labios y el frío que ahora calaba hasta el alma. Me quedé allí hasta que las luces se apagaron. El lago testigo mudo de mi encrucijada. Los días siguientes fueron un infierno de decisiones pospuestas. Pablo notó mi distracción otra vez esa cara. Papá. ¿Rubén? Y negué. Mintiendo por omisión. En el trabajo. Las clases sobre represión franquista se volvieron personales. Mis alumnos notando el fuego nuevo en mi voz. Intenté contactar a Rubén, un mensaje: hablemos como adultos. Pero el silencio fue su respuesta. Un muro más alto que las Ramblas. La elección se impuso sola. Lógica como un teorema, prioricé a mi hijo. La sangre de mi sangre. El futuro que no podía hipotecar por un deseo fugaz. Pero el beso había marcado límites nuevos. No de prohibición, sino de honestidad. Empecé terapia solo. En un despacho del Gothic con vistas a la catedral. Desenterrando capas de vergüenza hasta tocar hueso. Barcelona. Con su diversidad oculta. Me ofrecía rincones de refugio, bares gays en el Chueca barcelonés. Donde bailé torpemente con extraños. Probando la libertad a sorbos. Rubén resurgió en enero. Transformado, un trabajo en una galería de arte del Born. Murales suyos en las paredes del Magba que hablaban de identidades fragmentadas. Nos cruzamos en una inauguración y yo. Invitado por un colega. Y el aire crujió de tensión no resuelta. Elegiste bien, dijo, alzando una copa de cava. Pero sus ojos decían lo contrario. No hubo beso. Solo un roce de manos al brindar. Promesa de amistad renacida de las cenizas. Enero trajo a Barcelona un sol tímido que derretía las escarchas navideñas. Pero en mi interior. El invierno persistía. Un frío sordo que se colaba por las grietas de la rutina reconstruida. Pablo y yo habíamos forjado una nueva normalidad. Desayunos donde compartíamos el abu y comentábamos las noticias, la sequía en el Ebro. Las protestas por la sanidad pública. Evitando los abismos emocionales como se evitan charcos en la acera. Él había perdonado lo suficiente para invitarme a sus partidos de la uni. Sentándome en gradas atestadas donde gritaba su nombre como un talismán. Estás cambiando. Papá. Me dijo una tarde. Mientras caminábamos por el puerto olímpico. Veleros balanceándose como cunas. Mejor. ¿Más tú? Sus palabras fueron bálsamo. Pero el fantasma de Rubén acechaba en cada sombra. Un recordatorio de límites rotos y precios pagados. Él había desaparecido de nuevo. Esta vez voluntariamente, un viaje a Valencia con su primo. Para aclarar la cabeza. Según Pablo. Quien mantenía contacto esporádico sin profundizar. Yo no preguntaba. Respetando la tregua. Pero en las noches solitarias. El beso del parque se reproducía en loop, el sabor de su boca. El calor de su cuerpo contra el frío. La promesa truncada que me dejaba con un hambre insaciable. Intenté llenar el vacío con exploraciones tentativas, un perfil en una app de citas Grindr. Descargado con manos temblorosas en el metro. Chats anónimos que terminaban en fantasías no consumadas. Eres nuevo en esto. ¿Verdad?
Escribió un tipo de 30. Y respondí con honestidad cruda, sí. ¿Y aterrado? La terapia se convirtió en mi faro. Sesiones semanales en un despacho con plantas colgantes y vistas al carrer Ferran. Donde la psicóloga, una mujer de 50 con acento andaluz y ojos que no juzgaban, me guiaba por el laberinto de la identidad tardía. La vergüenza es un ladrón. ¿Ricardo? Decía. Mientras yo desgranaba anécdotas, el primer crush en el servicio militar. Reprimido bajo uniformes ásperos, el divorcio como liberación disfrazada de fracaso. Lágrimas fluían. Catárticas. Y por primera vez. Dije en voz alta, soy gay. Y no es una tragedia. Salía de allí con las piernas flojas. Pero el pecho más ligero. Como si Barcelona me abrazara con sus brazos de piedra y mar. Rubén volvió en febrero. Como un vendaval primaveral. Lo encontré por casualidad en la librería La Central del Raval. Hojeando un tomo de Lorca con tapas ajadas. Vestía una chaqueta de cuero que le quedaba justa. Pelo más largo ahora. Cayendo en ondas rebeldes sobre la frente. Nuestros ojos se encontraron sobre las estanterías de poesía. Y el tiempo se plegó, sonrisas tentativas. Un hola que sonó a reconciliación. He vuelto. Dijo. Cerrando el libro con un tut suave. Y he elegido también. No más huidas. Tomamos café en una terraza cercana. El sol calentando las mesas de hierro forjado. Y hablamos no de nosotros. Aún no. Sino de supervivencias paralelas, su arte como catarsis. Exponiendo murales en squats del Poblenou que gritaban contra la homofobia, mi salida gradual del armario. Contada a un colega en una copa después de clase. Recompensada con un abrazo torpe pero genuino. No hubo romance inmediato, en cambio. Una amistad renacida. Frágil como cristal soplado en la bisbal. Paseos por el barrio gótico. Donde las callejuelas medievales susurraban secretos antiguos. Compartiendo cigarros y confidencias, sus padres. Que al fin habían cedido en una cena tensa en su piso de Sans. Lágrimas y abrazos mezclados con reproches, mi familia en Valencia. A la que escribí una carta que aún guardo sin enviar. Palabras de verdad acumuladas como nieve. Pablo lo aceptó de vuelta. Con reservas, una tarde de baloncesto en el parque. Donde los vi jugar. Sudor y risas tejiendo puentes invisibles. No lo jodas otra vez. Papá. Me advirtió después. Pero en su voz había alivio. El peso compartido aligerado. La curación fue un mosaico de pequeños triunfos, mi primer beso post-Rubén en un bar de l'Eixample. Con un profesor de literatura de ojos castaños y risa contagiosa. Que terminó en café y nada más. Pero bastó para sentirme vivo. Rubén. Meanwhile. Florecía, una exposición en el CCCB. Sus pinturas, figuras entrelazadas en tonos de azul mediterráneo y rojo sangre, atrayendo críticas en el periódico que hablaban de valentía cruda. Fuimos juntos a la inauguración. Yo en traje prestado. Él nervioso como un debutante. Y en un rincón apartado. Nuestras manos se rozaron. No por accidente. Sino por elección. Gracias por elegirme como amigo primero. Murmuró. Y yo asentí. Sabiendo que los límites ahora eran puentes. No muros. Pero no todo fue rosa, ecos de dolor persistían. Una noche. Solo en casa. Encontré una foto vieja de los tres, Pablo. Rubén y yo en la playa de Sitges. Verano pasado. Sonrisas inocentes. Y el llanto vino en oleadas.
Por lo perdido y lo ganado. Barcelona. Testigo impasible. Me consolaba con sus ritmos, el clan de los tranvías en la Vía Layetana. El aroma a fideuá en las fiestas del barrio. La diversidad queer que brotaba en el Pride como flores en el asfalto. Primavera irrumpió en Barcelona con la ferocidad de un toro en la arena. Azahar perfumando las calles del Raval y terrazas rebosantes de cañas heladas. Un año había pasado desde aquella noche de lluvia que lo cambió todo. Y yo. Ricardo. Ya no era el hombre de las sombras, caminaba con la espalda recta. Barba recortada con precisión. Y un anillo de compromiso imaginario en el dedo. Símbolo de mi pacto con la verdad. Pablo terminaba el bachillerato con notas que lo catapultarían a la UB. Soñando con arquitectura como yo había soñado con historia antes de que la vida me doblara. Nuestra relación. Forjada en el fuego de la crisis. Era ahora un roble sólido, domingos de paella en casa de mi hermana, quien, tras la carta enviada al fin, me abrazó en el aeropuerto con lágrimas y te quiero, hermano. Y confidencias nocturnas sobre sus primeras citas. Hétero y confusas. Que yo escuchaba con empatía ganada a pulso. Rubén era el hilo que tejía todo, no amante. Aún no, aunque besos robados en callejones del Born prometían más. Sino confidente. Espejo de mi renacimiento. Vivía en un ático compartido del Poblenou. Con vistas a la torre de telecomunicaciones que parpadeaba como un ojo vigilante. Y su arte había despegado, encargos para el ayuntamiento. Talleres en el Ateneu barcelonés donde enseñaba a chavales cómo él a pintar sus verdades. Nos veíamos a menudo, cafés en el Cuatro Gats, donde Picasso había garabateado sueños. O noches en el Apolo bailando rumba catalana hasta el amanecer. Y en cada encuentro, el deseo mutuo se asentaba como vino añejo. Paciente y embriagador. La reconciliación total llegó en junio. Durante el Pride, la ciudad se transformaba en un carnaval de colores. Banderas arcoíris flameando desde la Plaza Cataluña hasta el mar. Cuerpos pintados y tacones altos desafiando el calor asfixiante. Pablo nos arrastró a los tres a la manifestación. Camiseta con lema Amor sin límites, que él mismo había diseñado en la uni. Marchamos juntos. Mano en mano, la de Pablo en la mía. La de Rubén en la suya. Gritando consignas contra la LGTBI fobia que resonaban en las fachadas góticas. En el clímax. Frente al ayuntamiento. Rubén se giró hacia mí. Multitud rugiendo a nuestro alrededor. Y me besó, abierto. Público. Un sello de victoria sobre los límites que una vez nos aprisionaron. Pablo silbó. Riendo. Y por primera vez. Sentí que la familia no era sangre. Sino elección. Los meses siguientes fueron de consolidación. Salí del armario en el instituto, una asamblea con alumnos atentos. Aplausos que me humedecieron los ojos. Y empecé una relación con un editor de El País. Maduro y gentil. Que me enseñó que el amor podía ser compañero. No incendio. Rubén encontró estabilidad con un bailarín de la compañía de la Fura dels Baus. Pero nuestra amistad perduró. Un lazo irrompible forjado en el dolor. Sus padres. Redimidos por el tiempo y las terapias. Nos invitaron a una barbacoa en su casa de Badalona. Donde el humo de las sardinas se mezcló con disculpas sinceras y promesas de futuro. Ahora. En el balcón de mi piso renovado, persianas nuevas. Plantas en macetas de terracota. Miro la ciudad que me vio nacer y renacer. La Sagrada Familia erguida como un dedo acusador convertido en bendición. Las luces de la Rambla parpadeando como estrellas caídas. Pablo cena con nosotros esta noche, un nosotros que incluye a mi pareja y a Rubén.
Con sus anécdotas de viajes a Ibiza. Y la risa llena el aire como el jazz de una saxo en el Harlem barcelonés. No hay finales felices perfectos, hay cicatrices que pican en días de lluvia. Ecos de qué pasaría si en noches de insomnio. Pero he aprendido que los límites no son prisiones, sino mapas, se trazan con coraje. Se cruzan con honestidad. Y al final, llevan a casa. ¿Y si aquella noche no hubiera llovido? ¿Si Rubén no hubiera llamado a la puerta? Quizás seguiría en la oscuridad. Pero ahora sé, la luz siempre espera. Solo hace falta abrir la ventana.